Koson adon atum ho. Nelitum a-channel NT Chokihola Production a-channel Botor Bokan la arve kejang pen neli la jang ong masi nelitum abang bonai longledetlo. Nangtum asap chonghong chot tha. Mo hapta pen nangtum langthu longpo, langmesen langmesen lang longji. Ansose la kedamtang video ansose nangtum thek pon thu longji. Nelitum along chesik dinglo kaita. Lapen lapu la actress lo ta thekpiklo lake non thike. Mo kevang video pen thike lang he laphan. Nangtum chonghong ding. Non pini arui abangke nelitum arve jangrelo. Tomlo suni tham he non nang asap adak dolo. Lasi mo kevangji arui abang nangtum theklongpo. NT Chokihola Production along ansose nangtum thek pon thu longji kelang meji aphan. Lasi nangtum chonghong ding oi. La NT Chokihola Production pake neli channel lo, neli men amat lo. N pake neli men lo, Nogen lo pulo, T pake Terang. Chokihola mane nelitum Chokihola pensi labangso a-video abangke kebonailo. Lapen dak nelitum area le he Nilip. Chokihola area pensi labangso a-video abang nelitum bonai pon bomlo lapen selam pon bomlo. Lasi nanglitum neli channel mate nelitum a-channel nangkelang pedun do-an a-Karbi arat atok ano inglong arlok kedo atum an aphan ta neli channel nang support dun lapen neliphan neli channel nang subscribe, like nangkipi kadokave atum aphan anta neli ning aklong pen nanglitum aphan akero pi parpiklo. Neli ning aklong pen nanglitum aphan suri suri akardom nangchipilo dei. Kardom. Kardom. Nelitum a-channel ansose nanglitum jakong horang nangpidun thutha lapen nang support dun thutha, la kedamtang nang support dun asonthot non iphrang kevangji lang ansose nanglitum nelitum aphan nang support dun thuji aphansi nanglitum aphan nelitum puthot choningri thulo lapen lake subscribe krelang akorte ingjir atum sitame nelitum a-channel subscribe tha lapen like pi-iknon, nelitum ansose akimi mesen sen a-video nelitum nangvanpipo. To nangta lapu rat ilitum itum a-channel nangkelangpi atum aphan nangta pima thanon lapen nangta pachininon. Neli pachini, lapu avelo, lapu henlo, la nangli ningje anvet lo ke. Nangli. Nangli pamelo. Nang kaningje alam anta choklo ke, rat atum aphan choningri alam. Nangmen nangkula chethan nangta. Rat atum aphan jo. Men chethan nai mane ta rat atum aphan lo. Chethan noi, ne lapu a-video along ke abang ketok abang theklongbomlo seta komat abang kolo abang lo ne kolo abang ne chinidetpo mati. Lasi nangta sap rat atum aphan chethan pulote atum ta aning arongpo. Tang ma. To neta NT Chokihola pine production along dodun koklo mane nehem asor lo la NT Chokihola mane. Lang dei, nehem asor lo. Nehem isi lo, pinanso lo, netum non labangso pini ke abotor ta memedet masi film ta netum bonai nedet si non lason si bonai rong lo lasi jo neli men abang ke kadokave ta chini ke kenangji kenangsotpo. Neli men ke Jiris Ronghangpi. Pu rat atum nanglitum seta kechini nai kenangsotpo. Lasi non nelitum ke pinanso si ka-shooting, shooting bomlo. Aphrang phrang ke neli ta la-an nening hanghe, mate nening hanghepik an. Seta ne non neli hem asor aning hang-o ajoine si jo non neli ta neli ning hangdunlo he. Yo, rat atum langtha, mata phiong nong thek-onglo. Lasi jo non nelitum pinanso si pini kechepaklanglo. Nelitum pini pinanso lo dei rat atum, nanglitum nanglangdun pini rat atum aphan anta choningrilo nanglangdun thutha. La-an pini so ke kepaphrang thu thekji aphan. Nangtum setame ahirjume nangpidun thu apot la-an so si kethekdun, kethek thuji aphan mate nangtum nangkelangdun pen langmesen pu setame langno dak pu setame nanglitum kelangdun si chinilo apot. Nanglitum ahirjume pen pensi non nelitum non 10K anta kelelo lasi kadokave aphan ta atok ano kedo korte angjir mate a-ik amuma atum aphan setame ning chingduk parlo dei, kadokave aphan ta ho kardom. Kardom. Labangso NT Chokihola Production pu along la nangchepardam number labang ke neli hem asor lo. Lapen la NT Chokihola Production along do-an a-video. Lapen la lun punon, la video puno kadokave along a director ta neli matlo, a script ta neli matlo, lapen cameraman ta neli matlo, lapen editor kadokave lun ketok, lun kelun, financier anta neli mena amatsi neli kecharli pensi lapu dambomlo. Mane kecharli koson pensi lapuson kepaphrang dunji ma, lapuson nelitum adim ta lapuson monit atum lun lam video lahai keselam abang ke komhek lang lapen chihung helang, lasi neli abang neli methang neli ning aklong pen lapuson klemte meji, lapuson klemte meji ma pu kabor-i pensi neli methang amatsi kadokave ta neli kecharli pensi klemlo. Lasi la nanglitum kelang video do-an sitame neli channel lo. Nanglitum neliphan nang support apot kadokave do-an aphan la 10K, 10,000 sose amonit aphan ta neli ning aklong pen nanglitum aphan kurvangthu pajir-iklo dei ho. Kardom ho dei. Kardom. Ansose nanglitum video langmesen langmesen theklong lang dei. Bye bye. Tata, bye.